Shalom Elohim bala menyadi. Selamat kitai betemu baru dalam belajarka Jaku Allah Taala siri ke 34. Aku arap kitai menyadi diperansangka dalam siri-siri ti udah. Au kitai udah belajarka 33 siri tu malam tu ke siri ke 34. Aku ngasaika aku empu menyadi dalam aku nyediaka pelajar tu bala menyadi aku diberekat Allah Taala enggau jaku iya. Laban aku diberekat Allah Taala lah menyadi aku ulih mai jaku tu ngagai bala kitai. Awakka kitai mega semua menyadi diperansang lalu diberekatka ulih jaku Allah Taala. Nya alai sebedau aku mai kitai jaku Tuhan, baka selama menyadi aku ngasuh uchu aku dua iku nya iya nya Rebecca enggau Isaiah mai lagu siti ti dikumbai seduai iya Tuhan Adalah Gembalaku. Au Tuhan Adalah Gembalaku. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbingku ke air yang tenang. Ia mengejarkan jiwaku. Ia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan. Terima kasih Isaiah enggau Rebecca ti udah mai lagu tadi. Nya alai mela menyadi nya meh lagu seduai iya. Diatu aku deka mai kitai macha ari Bup Kudus nyadi tajuk ke ka diberi ku sehari tu iya nya Tuhan meh pengibun aku. Munyi ku utai lagu bala uchu ku tadi Tuhan adalah gembala aku. Nya alai laban nya menyadi aku deka magi pelajaran pelajaran tu menyadi nya Masmur 23 1 sampai 6 dibagi aku nyadi dua. Nyadi malam tu menyadi kitai deka meda ayat 1 sampai 3. Minggu dudi ila menyadi kitai deka meda ayat 4 ngagai 6. Lalu munyi tu ko bacha iya. Tak munyi ko tajuk tadi Tuhan meh pengibun aku. Ayat bab uhh Masmur bagi 23 ayat 1 iya madah Tuhan meh pengibun aku ku iya. Aku nadai suntuk. Iya ngasuh aku belelak ba padang rumput ti galak lalu nguluka aku ngagai ai ti tenang. Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngeringka aku nengah jalai ti ngena ketegal nama Iya. Dia kitai meda menyadi, Tuhan meh pengibun aku. Iya meh gembala aku munyi ku lagu bala uchu ku tadi. Enti Tuhan ngibun kitai menyadi, enti Tuhan gembala kitai, kitai enda takut nama kebuah? Laban Iya tetap selalu jaga kitai. Amen. Allah Taala kitai enda kala ngetu, enda kala tinduk menyadi. Iya tetap jaga kitai. Au kelia maya nama nya ko kitai nya maya orang ke ngibun bedus kelia di menua uhh Timur Tengah bala menyadi enti sida mai bedus sida pansut lalu memalam di padang puang au ti mayuh rumput ti alai bedus iya makai. Nya alai maya nya bedus ulih tinduk enggau jenak laban gembala iya enda tinduk. Orang ke jaga sida enda tinduk meh. Enti iya tinduk datai nama nya ku kitai jelu kampung deka ngambi bedus iya. Nya alai iya enda tinduk. Nya alai ditu iya madah Tuhan meh pengibun aku. Iya jaga aku. Munyi ku bacha kitai dalam Roma bagi tiga bagi lapan. Ayat 31 madah munyi tu iya. Enti Tuhan ngi aku, ku iya, nadai utai ti ulih ngelaban aku. Amen menyadi. Enti Tuhan nya ngi kitai menyadi nadai utai ti ulih ngalahka kitai. Nama kebuah? Laban Tuhan sentiasa jaga kitai. Sentiasa jaga kitai. Nya alai pulai ga nya ti menyadi. Nama kebuah Allah Taala ngumbai kitai bedosa menyadi? Laban kitai nyerahka pengidup kitai. Kitai nyerahka pengidup kitai, ulah kitai, pendiau kitai ngagai Iya. Allah nya alai Iya, laban kitai udah nyerahka semua nya ngagai Iya bala menyadi, Iya bempu kitai. Au lalu kitai mega bempu Iya. Lalu ayat kedua madah tadi, Aku ku Iya, laban Allah Taala Tuhan aku, ti pengibun aku, aku enda kala suntuk. Nyadi semua utai dalam dunya tu menyadi iya nya berekat ari Allah Taala. Utai digaga Iya magang. Allah kitai kaya menyadi. Au enggau laban semua utai dalam dunya tu ngia empu. Nya alai ngagai kitai anak iya menyadi, ngagai agi kitai nitih iya menyadi, kitai mega Tuhan deka berekat kitai mega menyadi ka berekat iya ari nama nya utai ti kemisi iya. Au sema baka tu menyadi. Enti kitai chukup pemakai terubah iya chukup pemakai rohani, iya nya ari jaku Allah Taala, ari Roh Kudus ti bisi nengau kitai menyadi, au ari Nama nya ari iya ke enggau kitai, kitai gerai, au kitai munyi ke utai nya kitai kuat, au nya alai kitai ulih begawa menyadi ngulihka utai. Nyadi laban kitai gerai dalam rohani kitai menyadi kitai mega gerai dalam tubuh kitai. Nya alai ari laban kitai gerai ba tubuh kitai menyadi kitai bulih utai, au bulih utai. Nya alai kebuah kitai enda suntuk. Aku lebih 40 taun udah nyadi penginjil. Maya aku bejalai menyadi nginjil ngagai menua orang. Aku terubah iya. Sida iya meskin nyadi mayuh ari sida iya. Tang lama-lama aku ngajar sida iya, sida alu ngasika Allah Taala, lalu nitihka jalai Allah Taala. Allah Taala ukai mina merekatka pengidup rohani sida iya. Allah Taala mega merekatka ekonomi sida iya. Diatu sida udah mansang nyadi dalam ekonomi sida iya. Nya alai kitai enda suntuk munyi ku ajar kitai dalam Bup Kudus tu tadi. Lalu ku iya madah dia, Iya ngasuh aku belelak, ayat 2. Nama reti iya ngasuh ku belelak menyadi? Reti iya ngasuh ku diau. Iya ngasuh aku munyi ku choko nembiak diatu relax. Au iya ngasuh kitai jenuh. Iya ngasuh kitai belelak. Nama reti nya menyadi? Kitai meda tadi bedus tadi laban uhh nama nya gemala sida bisi bisi enggau sida dia menyadi bedus berani tinduk malam. Sida iya ulih belelak enggau lantang nadai irau. Laban gembala bisi jaga sida iya. Baka nya ti menyadi Allah Taala ngasuh kitai diau, ngasuh kitai teduh. Iya nya shalom. Enti kitai ingat ke cherita udah utai dibai aku menyadi ajal kitai dalam siti ari siri api nama madahka maya Jesus enggau anak buah iya nyemerai tasik Galili. Au datai tengah tasik ti Jesus tinduk, datai tengah tasik datai gelumbang enggau ribut Biau balai. Kar, perau sida, bangkung sida nyuka karam. Sida ngangauka Jesus. Nama gaga Jesus nya? Agi ingat kitai pelajar nya menyadi. Kati ku Jesus madah, Shalom ngagai umbak. Shalom ngagai ribut. Lalu ribut enggau umbak nitihka jaku iya. Shalom reti nya diau. Nya ti ke sebut Jesus ngagai kitai meda tu, pelajar kitai menyadi. Allah Taala ngasuh kitai diau belelak. Relax, shalom. Terlebih agi diatu menyadi kitai meda mayuh meh ati nitih ke utai ke nakutka kitai. Aku ingat dalam 10 taun ti udah ataupun lebih, kitai selalu ditinggang ulih penusah menyadi terlebih agi ari penyakit. Terubah kelia ati enda salah aku kitai ngingatka penyakit siti dikumbai SARS. Kedua kitai ninga bisi penyakit ti kumbai encephalitis au kumbai sida nama kitai mai kumbai kitai sakit babi. Au maya nya aku ingat kami di Kuching ditu abih nama nya uhh kacang hijau dibeli menyadi kena makai konon ne ulih ngubat penyakit nya. Kitai ninga penyakit rabies udah nya kitai ninga AIDS. AIDS tu lah utai ke takut kitai mega pandemic ti dalam dunya tu. Diatu kitai ninga Covid 19. Covid 19 tu menyadi diatu udah munuh orang dalam dunya tu menyadi lebih satu point lebih million orang udah parai. Au nya alai semua takut. Kitai mega diatu takut menyadi ke penyakit tu. Nama kebuah? Kitai enda ulih pansut takut ke Covid tu pansut kitai mesti ka ngena engkabung enda tau ngagai utai ke nama nya mih anu orang. Kelia enti kitai selalu ngagai nama nya ngagai uhh mall diatu enda ulih agi menyadi kitai takut. Au kitai takut laban penyakit nya diatu endang merata-rata. Mih ukai mina aja menyadi bukai nya aja penusah kitai menyadi. Aku ngingat ka diri empu anak ku diatu di KK. Au iya bekereja din enda ulih pulai menyadi. Pegila lusa inya 19 haribulan iya nya hari pengada iya. Iya enda ulih pulai nama kebuah enti iya pulai iya kena kuarantin. Au enda ulih nama nya meraie ke birthday enggau kami. Baka nya mega orang bukai menyadi. Kitai enda berani pansut ari ari nama nya ari darah kitai ari negeri kitai nama kebuah laban kitai takut penyakit nya pulai kitai kitai kena kuarantin. Nya alai kitai semua takut nyadi laban penyakit tu. Kitai irau au nya alai Jesus madah kitai malam tu ngena jaku iya belelak kita shalom. Nya alai menyadi enti kitai bempu Allah Taala menyadi bempu ke Jesus, Jesus ngasuh kitai shalom jenuh kitai. Nya alai reti jenuh tu menyadi ukai reti kitai tu kebal ari penyakit nya enda. Tang jenuh ku iya ditu anang kitai tusah, anang kitai irau, takut au sengapa-ngapa. Yang penting kitai maya tu menyadi patut ngemaruhka ati kitai ngagai iya. Ngemaruhka ati kitai ngagai iya menyadi awakka iya jaga kitai. Ari nya menyadi lebuh kitai ngemaruhka ati kitai, kitai mega nama ku kitai nya nitihka utai ajar. Nama nya ari opis pengerai ngagai kitai. Anang pansut ngapa, besengkabung, anang be besalam tangan utai baka nya. Enti kitai nitihka nya bala menyadi, Tuhan merekat kitai. Nya alai anang irau ku Allah Taala. Au, shalom kitai. Lalu pia mega uhh udah nya iya lalu madah ditu lalu mai kitai ngagai rumput ti galak. Nya alai laban iya ngasuh kitai shalom anang takut kita ke. Nya alai diatu iya deka merekat kitai menyadi mai kitai ngagai padang ti puang rumput ti galak ti ngasuh kitai menyadi chukup pemakai kitai. Chukup utai diguna kitai menyadi. Au enti kitai pechaya ke iya. Lalu ke iya aku deka mai kita ke ngagai ai ti tenang, ai ti chiru. Ai ti suchi chiru au nadai kamah. Nama reti nya menyadi? Enti kitai ai dalam Bup Kudus ditu menyadi nunjukka nya Roh Kudus menyadi au. Nya alai enti kitai bisi ai Allah Taala diberi iya au ai idup munyi ku ajar aku suba menyadi reti nya kitai idup kitai puas menyadi. Kitai enda kelah-kelah laban kitai chukup utai diguna kitai berekat kitai au pengidup kitai au kitai puas. Laban Allah Taala ke mai kitai merekat kitai. Terubah kitai ninga tadi Iya pengibun kitai. Au ku Iya ngasuh kitai belelak anang irau. Iya mega mai kitai ngagai tempat ke nama rumput ti mayuh ke reti ngagai ngagai padang ti puang ti mayuh rumput ti alai mayuh endur sida bedus iya makai. Baka nya kitai menyadi Iya deka mai kitai ngagai tempat ke reti nya menyadi kitai enda tusah. Kitai chukup utai diguna kitai menyadi. Au. Nya alai ngagai ayat 3. Iya ngasuh aku kering baru. Nama reti menyadi? Laban kitai mayuh orang udah kena maya covid tu menyadi labuh semengat sida. Au labuh turun semengat sida. Takut, irau. Aku baru kemari ku meda dalam TV, au iya nya nunjukka maya covid ti nyadi ba menua China kelia. Ukai menua China kelia diatu pia. Maya covid nyadi kelia enggau diatu. Nyadi diatu aku meda siti video au bisi siku iya enggau bini sama kena covid. Berapa lama udah diau di hospital au tang seduai iya bedau gerai. Nyu pengujung tu bala menyadi seduai iya chukup labuh ati seduai reti nadai semengat agi seduai iya. Nya alai siku laki iya nya tadi Aku meda maya Nas ka ngubat iya enggai, maya Nas ka meri makai iya enggai, semua iya enggai. Aku meda Nas nama nya nunduk ke iya. Anang enggai deh laban kami nang sentiasa ka ngubat ke aku enggai ku iya. Aku nadai agi semengat, aku nadai agi reti ka idup ku iya. Au tang ngagai kita orang Kristian menyadi anang baka nya. Au kitai patut nyadi dikeringka roh kitai, dikeringka semengat kitai. Awakka kitai selalu kering menyadi dalam semengat kitai ngelaban nama ku kitai ngelaban penusah ti bisi diatu. Laban kitai nemu dalam penusah menyadi Allah Taala ti ngibun kitai. Amen. Lalu ku iya, aku deka meri kita ku iya ngasuh iya ngasuh aku kering baru, iya ngiring aku nengah jalai ti ngena ketegal nama iya. Laban aku dikeringka menyadi, nya alai iya lalu nguluka aku. Nguluka aku dalam semua, nguluka aku reti nya nguluka kitai au. Iya lalu ngiring kitai ngulu kitai ngena jalai ti betul. Jalai ke betul nya menyadi reti nya menyadi kitai enda ngereja utai ti salah ba mua iya. Kitai enda ngereja utai ke jai. Kitai enda rinduka ngereja utai ke jai kena kitai ngulihka utai. Tang kitai sentiasa nitihka iya lalu nitih nitih kiring iya. Laban nama kebuah kitai? Laban nama iya. Nama reti nama iya menyadi? Laban iya meh Allah Taala ti manah, ti kudus, ti nadai dosa. Nya alai iya mega kitai menyadi nitihka iya dalam ulah pengawa kitai. Au, nya meh utai pelajar kitai bala menyadi. Nyadi minggu nyin ila aku deka nampung iya ari ari ayat empat sampai enam. Nya alai sebedau nya aku deka recap utai ke pelajar kitai tadi. Terubah iya, nama ku iya? Iya meh Allah Taala ti pengibun kitai. Haleluya menyadi. Dalam Roma bagi tiga ayat 31 madah, enti Allah Taala enggau kitai menyadi, nadai utai ti ulih nganu kitai. Kedua, iya madah laban kitai bempu ke iya, kitai enda suntuk. Haleluya. Enda suntuk ari segi rohani kitai menyadi laban kitai chukup macha bup iya, ngasi ke iya. Pia mega laban kitai kering ataupun gerai dalam rohani kitai, tubuh kitai, fizikal kitai mega gerai menyadi. Nama kebuah laban kitai nangika Allah Taala, laban kitai gerai menyadi kitai tulih ke utai. Au nya alai ku iya ditu kita enda suntuk. Ketiga iya madah tadi, aku ku iya mai giga nama ku kitai iya madah ke ngasuh kitai belelak. Belelak meh kita ku iya, shalom. Nya alai bala menyadi maya penusah ke disebut kitai tadi, disebut aku tadi meh amat ti nangkut kitai ngirau kitai talah talah meda kitai shalom. Ya laban iya bisi enggau kitai menyadi. Kitai diatu enggau ati ti baruh nyerahka kitai empu ngagai iya. Pengabis ngabis iya au. Lalu iya mega madah aku deka mai kita ngagai ai sungai ti beresi, ti tenang. Reti nya menyadi enti Roh Kudus bisi ba kitai menyadi kitai tenang. Kitai enda kelah-kelah ka ngereja utai ke jai. Ngulih ke utai nya. Tang kitai menyadi tenang, puas laban Allah Taala bisi enggau kitai. Lalu keempat tadi iya madah, Aku deka meri kita kering semengat kita reti iya ditu. Au. Nya alai menyadi maya kitai betem nama nempuh penusah tu menyadi anang kitai labuh semengat. Anang kitai ngalah diri empu menyadi. Kitai patut kering menyadi berani Ngalahka penusah kitai diatu, au, kitai meda nama kebuah laban Allah Taala bempuka kitai. Lalu Iya madah, Aku deka ngiring kita ngena jalai ke betul, jalai ke manah. Nya alai ke menyadi Allah Taala deka ngiring kitai nitih jalai ti manah ti udah ditunjuk Iya ngagai kitai. Nya meh pelajar kitai malam tu menyadi aku arap kitai diberkatka dari pelajar nya. Haleluya. Nya alai menyadi kena aku Kena kitai ngabiska pelajar kitai diatu aku mai kitai besampi baka selama au sebedau kitai nutup iya. Sampi kitai. Allah Taala ke Apai kami terima kasih Allah Taala ti ajar nuan malam tu. Nuan bempu kami Allah Taala. Reti nya Apai kami nadai utai ti ulih nakut nusahka kami laban kami nuan bempu kami lalu kami bempu nuan. Pia mega Allah Taala laban kami bempu nuan Tuhan nuan madah kami nadai kala suntuk. Amen. Nama kebuah Allah Taala laban Semua berekat Allah Taala ari Nuan. Laban kami bempu ke Nuan Allah Taala kami ga bempu ke berekat Nuan. Nuan mega Allah Taala diatu Allah Taala ngasuh kami shalom. Nuan ngasuh kami diau jenuh. Taja meh Allah Taala penakut Allah Taala diatu ti nuntung kami Allah Taala baka penyakit covid utai baka nya Allah Taala tang kami patut diau patut shalom belelak nama kebuah laban Nuan bisi jaga kami. Lalu pia mega Allah Taala. Nuan mega mai kami ngagai ai ti tenang, ai ti chiru. Nunjukka nya Allah Taala kami puas Allah Taala. Kami enda kelah-kelah. Nama kebuah labai kami dalam Nuan Apai kami chukup puas, chukup diberekat. Nya alai beri meh kami Allah Taala semengat ke baru Allah Taala ta. Taja meh diatu Tuhan mayuh mai penuntung tusah ke nuntung kami penakut pengirau. Tang nuan ni nama Allah Taala nuan ngasuh semengat kami kuat kering Allah Taala. Awak kami mega Allah Taala selalu nitih ke jalai ti diajar ngagai kami ngelama-lama tu. Terima kasih Apai ke jaku nuan laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.